Omogusia ominto, korwa rituko riria igoro, rero, ankio, na ankio ende. Omosike Fred Matiang'i na abageni baye bamotareire ase chinsemo echi iga chia Gusii, akina Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na wale wengine akina Eugene Wamalwa, bonsi pi baria bamotareire chinsemo chia Gusii, eke nekemanyererio ng'a Fred Okengo Matiang'i means business and it has started. Mbare mwakwanete gose mokonya gokwana ng'a Fred Okengo Matiang'i tari serious, this is the time alikuwa anangojea Fred Matiang'i is a that man ana calculate. Hii style hii MCAs wanatishwa hapa eti oh gogokwana Matiang'i emosangerekano gogoakwa you actually don't know what you are trying to play with. Mochake ogendia egesaku eng'encho eke nomo gotoira iga abwo tochake gopimana nainwe igo morang'anye. I'm telling you gose bono tari boigo? Yeah so totware omorembe tosikane tosike abarai baito nonya mbaria baakere chikura tobasike Kera omonto akore etamu yaye areme riteng'o riaye mpaka akore gento ki eke? Akore. Lakini tari ng'a igo ogochaka gotianera abanto bande, obatebi, omonto onde agotebia abanto ng'a, ng'a inche ndagokorere matiang'i. Abagusii mwanche nkoru? Ng'aki, ng'aki, yaani ng'a inche ndagokorere matiang'i, okwerora, kogunkwara ng'a inche ore ng'a ng'aki orankore? Abagusii aba bonsi nobakore? Batige amang'ana aya, waache hii maneno. Tomenye nomorembe, naende batware amasikani. Twaigwananire? Lakini onye mbagotwara amasikani, nabo tokobabundisa amasikani. Tari bo? Mwabundisete abanto bande amasikani etaoni ya igoro, na keroka bakababundisa. Naende tiga mbatebi, rero tindageti koirana magega on this matter. Onye omonto ogochia gotema gointerfere nemesangerekano yaito togokora igaa, nabo tokomworokia amasikani, tomobundise. Twaigwananire? That is it. Besike, naintwe tobasike. I will respect them. I have restrained myself because I carry the burden of leadership with responsibility. Tosike abanto baito bonsi buna egesaku. Ntwana koramana, baba Nyachae mbagamba, Onyonka mbagamba iga, Sagini mbagamba iga, ntwana korora emekono eye ng'a onyo oyonde ongwae nabe egabana aye emiaka echitamu ibere. Ntwana korora abanto nemioro etaoni emeyio chikiang'o, yaani emeyio nere obogambi? Hapana. Tosikane, tosike abanto baito. Egento eke nakio ogoita abanto baminto, ogoitera amanyinga y'omogusii, ng'a negese okorigia obogambi. And probably his calculation right. Buna akwanete iga. Finally, eh, nililinda mtihani na haikuibiwa. We. Akarenda amatemu, hakuibiwa. Utaiba kura zetu. Kura za 2027 wako macho. So, Fred Okengo Matiang'i chingaki chia igoro eh, nabete kegima kuitinishwa eh, buna omonogeri rasmi bw'egesaku ki'omogusii eh, naro okweroka omonogeri bw'omogusii I'm talking about Simba Paul Arati. Bono omonogeri twanyorire tindeti nchake komokwanera mono Simba Arati because abanto baye mbobamaete. Me I don't want to be attacked by the, the, the goons. I'm just analyzing. See, I'm not hating Simba Paul Arati. Timo ti, ti, sina chuki na Simba timbwati bitina timbwati obombochu na Simba Arati other than development but personal issues timbwati differences na Simba Paul Arati. In fact Simba ni rafiki yane but bono chigoons chiaye they don't understand this is politics I have to tell you the truth Simba Arati ngoeroka are omonogeri bw'omogusii and indeed It is true when he was your darling muliidhinisha ivo mulimwambia ivo buna ere nomonogeri bw'egesaku ki'omogusii. Ase onde onsi simbagweta nigo agoteba ng'a inche buna omonogeri bw'omogusii rasmi mimi Simbarati kama msemaji wa jamii ya Mkisii kama msemaji rasmi wa jamii ya Omogusii. Bono iga Simbarati tari monogeri bw'omogusii. Momaete buna ogoteba okwo kwaye kwabwate chipingamizi, abanto abange mbacheti gwancherana, but simply because Simbarati was a darling to many people and you can bear me witness, echi nko reflect chire ase chi the number of votes anyarete koba gakoenyorera chingaki chi 2022 na koira obogabana bwa Kisii County. That is why abanto abange batanyarete koba gakompinga automatically based on the numbers got yeah indeed utaona ina ilikuwa ina make sense buna omonogeri bwa omogusii lakini kuanzia sahi. Omonogeri bw'egesaku ki'omogusii Fred Okengo Matiang'i form. It's very clear. Omogaka onge eri nigo arenge, abagaka baria abagusii, abagaka baria abakoro nabo barenge bagatiania na goteba omonogeri rasmi bw'egesaku ki'omogusii is none other than Simba Paul Arati. Period. Na itakuwa hivyo. Nki gekogera amang'ana achenchirie? Genda ase eground. Ee, nabo morampinge, nonya inche nabo napinge, but what is the ground saying? Eye ero my dear brothers and sisters, you can't change the reality from the ground. The ground as I have always reported from the ground, because remember I'm also reporting. As much as I do the analysis, lazima pia nisikize ground wanasema nini. I must report from the ground. What tulipata nini from the ground? More than 90% of Abagusii are, fro, are pro Fred Okengo Matiang'i, are behind Fred Okengo Matiang'i form. Inki twanyorete? Bono nkoiboria ore 10% rende. This 10% some of them are yet to decide some of them ndio wako kwa William Samoei Ruto, some of them wako tu wako tu hawajui, hawana mwelekeo, hawajui. So this is a clear indication ase omorai ore bwensi ore getii Kanya tori gochi koba behind Fred Okengo Matiang'i, my dear brother, honorable, mheshimiwa, mkurugenzi, mkuu, kiongozi, you are doomed to fail na utafail terribly. I don't know, mko na masikio amsikii, mobwate amato mori koigwa, mobwate ki chimioro mori gotegerera, mori gotiokera the ground, ng'aki gegoteba, mko na macho mori korora Unless you want to tell me there's another calculation based on your interest otagete go calculate kivyako egochi koko benefit but oinyore iga egesaku kia omogusii bono iga abaramo 100% korwa Nyamira mpaka Kisii county abaramo abare ekemo babeire uni babeire koba united omanyete Fred Okengo Matiang'i Nyamira akorwa but Kisii and Nyamira are now united Because of why? Because of this factor. Fred Okengo Matiang'i. Anybody who is going to oppose, anybody who is going to appear like he's trying to oppose Fred Okengo Matiang'i, nyumbani pio box nyumbani asubuhi na mapema. Abarai buna Donya, Simba Paul Arati, abarai buna Nyaribo Amos, abarai buna Zaidi Janda, abarai buna Osoro, abarai buna Nyakundi, na abarai bande, they are doomed to fail. In 2027, I don't know the miracle inaweza happen waweze kurudi kazini. But with this kind of reception of Fred Okengo Matiang'i, do you know why Fred Okengo Matiang'i? You might ask, mbona more than 90% ya Abagusii bale behind Fred Okengo Matiang'i? You remember 2022? Ah, no, 2002 mi sijui, I don't know what you are, you are going to remember because mimi nimesoma from history from two, in 2002 omwaka Nyachae nkoboria arenge oborai bwense omogusi omogima arenge behind Fred Okengo Matiang'i. In fact chinsemo chiria chia Gusii buna ngosoma history Gose baria mwaengo, momaete buna omogusii omogima achete amo kounga omoaka Simon Nyachae okoboko, koa omogaka Simon Nyachae amagoro ase eganga yaye y'obopresident in 2002. And every Kisii ali believe ya kwamba ma, Nyachae can make it. Eh, omogusii bwensi pi negenete ng'a Nyachae Simon nkoira are oborai bwense. That is why sahi once convince Mukisii that Fred Okengo Matiang'i is not going to make. There's no way you can convince a Kisii that Fred Okengo Matiang'i is not going to make. Every Kisii, that is why 90% opportunity yaenge 2002 under Simon Nyachae as a leader of Omogusii. In fact, nere orenge omonogeri bwa Omogusii rasmi. In 2027, eh, ebahati yachire, how do we call it? Eh, opportunity yachire under Fred Okengo Matiang'i naende twanyorire akabagaka ng'a omwana nare oito onde bwe rira bure omogusii okorokwa Fred Okengo Matiang'i nki atagete ekerogo keria ekenene atagete kia obopresident. Inki togokora buna egesaku kia omogusii? Nokomoa amagoro aitere. Anybody, you want to tell me that anybody who is going to oppose Fred Okengo Matiang'i akona future atai recover? I don't know mbana abarai ba Gusii mobwate amato lakini mori koigwa, mobwate amaiso lakini mori korora. Are you, don't you think inki motari korengereria beyond 2032? Inki motari korengereria beyond 2027? Because let me tell you this, if Fred Okengo Matiang'i is going to make it to the ballot whether aende alone ama akae aungwe mkono na United Opposition, let me tell you If you are not going to be behind Fred Okengo Matiang'i, your political career, sisemei hata 2027 pekee, beyond 2027 itakuwa your political career itakufa. And do you know why? Mbona political career yako itakufa? Is because abagusi bakomorekire bakororire ng'a Aye nomosaliti bw'ejamii. Inki kwabera omosaliti? Ati kwa sababu umeenda kinyume na ogotaka okogania kw'abagusii bonsi pi. Okogania kw'abagusii bonsi pi ninki? Tosiire omwana bwe riraba Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo na Matiang'i nabenge ebrother yao gose momura omino. Fred Okengo Matiang'i nabenge tata omino gose iso. Fred Okengo Matiang'i Nabanga ecousin yao, endugu yao, ejirani yao, omwana bw'eriraba, omwana bw'omogusii. Timanyeti gose nkomaking sense. Anybody who is going to be against Fred Okengo Matiang'i ataonekana kama msaliti kwa jamii ya omogusii. Inche nabatebirie, Osoro nong'igwete? Aye Japhet Nyakundi, imong'igwete? Moigwete aa? Paul, Simba, esimba, etaya, igo otagete koba ekebeya? Surely you want to be ekebe yeah ntomaete nobwate responsibility as ODM deputy party leader ntomaete there is a, a reason why Raila Amolo Odinga alikuchagua kukaa deputy party leader ntomaete sometimes nkwe force tore ku understand but this one we might not understand nabo totanywa richibu sometimes we force ourselves to understand that yo you are at a dilemma you are at the crossroad yo you are our brother yo you are a darling you were once a darling yomogosi lakini ntokochara ntokonyara koba tokoba compromised in a situation where omwana oito Fred Okengo Matiang'i natagete koboria ekero keria kia oborai bwense there is nobody there is no obstacle that is going to stand between Fred Okengo Matiang'i and his future and the presidency between Fred Okengo Matiang'i and the presidency in 2027 omogusii arategerere yande omogusii na ogosaba kwaye in fact ekero omogusii akobeka amarunse iga agosabera omwaka Fred Okengo Matiang'i anyare koba gakoira oborai bwense. Inee ngoteba more ng'a in fact Matiang'i naire oborai bwense? Ng'aki kerabe Matiang'i naire? Tiga mbatebi efaida ya Fred Okengo Matiang'i kongwa okoboko gose gosoa ase ekiombe kia United Opposition gose omogusii kobera behind Fred Okengo Matiang'i. It is not necessarily ng'a tochi koira obopresident but that is our main target. In fact we are praying that Fred Okengo Matiang'i aire oborai bwense but in case that is the on, that is not the only thing. In case kura zetu hazitatoshea Bas, faida ya omogusii bwensi pi kobera behind Fred Okengo Matiang'i number one, nogotwara a strong bargaining power. Omogusii onyarire koba gakoenda in negotiation behind a broker and that broker for a long period of time that broker eh, alikuwa none other than Raila Amolo Odinga. This is going to be the first time ama this is going to be the only time omogusii akoenda in negotiation tables with one of their own and that is none other than Fred Okengo Matiang'i. Nakorire omogusii omogima ase mwabeta tiga tobere behind Fred Okengo Matiang'i. Nimaete ng'a tinkoba advice because you have already made your mind. I know more behind Fred Okengo Matiang'i. Bono abarai baria inche bono tiga ng'a advise abarai babo Osoro, Japhet Nyakundi na baria bande. Abangwana, emeeri eye otorinete bono iga, esabari tore, moise koba ng'a mwatigara magega, inwe kanya gokama eng'ombe yaino tinto ntorabakani because you have a right, but tiga mbatebi iga, twabaire chingaki, you have time, go down into serious business, go down, strategize, go down, think, oyo na omwana omino Fred Okengo Matiang'i, rigereria genda ase ensemo ekorokwa ng'a Rift Valley, ende huko gose Nandi, anybody who is going to oppose ama anybody. Mwenye ame ana oppose William Samoei Ruto, huyo jamaa make it. Enda Ukambani kwa kina Stephen Kalonzo Musyoka, omonto onde bwensi ogo oppose Fre, eh, Stephen Kalonzo Musyoka amekingi amekingi. Yes, that is the truth. So abarai bari mureo, it is going to shock you. In fact, it might be the first time in history abagusii bonsi pi bagochi koba baendi omonto gete na omonto oyio Fred Okengo Matiang'i that anybody who is going to oppose that man Fred Okengo Matiang'i atafail na mtaona. Wacha tu mtaponea tu kama hataingia upresident, kama hataenda moja kwa moja mpaka kwenye debe in 2022 in 2027 sijui hapo hapo hapo, it's a discussion for another day, but akienda moja kwa moja mpaka kwenye debe my dear. Anyway, omogusii oyo ntegererete inee buna bono iga omoaka Fred Okengo Matiang'i anyarire koba kagokorwa buna omonoge rasmi bwa omogusii, moraike oroche ore getii bono iga, ore obisi bono iga, ore omogabana gose omo MP gose omo MCA gose omowoman rep gose omosenator, orabaise koirana eh, naende ngopinga are Fred Okengo Matiang'i. Reta ondikere ase comment section ebirengero biao mbiribi ase ogochorwa kwa Fred Okengo Matiang'i koba omonogeri bwa omogusii. In fact tari ogochorwa iga ira like it's very clear that nomonogeri bwa omogusii based on popularity, based on the numbers on the ground. Hakuna mtu amemteua anyway, ni vile tu yeye ni hivyo tu, ni hivyo eh, ilikuwa hivyo. That is the kingpin ya omogusii. Yes, bye. My name is AC Bon Egusi TV.